Дорабулорун сакасер информационной бери кунюску тахардун курагот бери не Евгений Тойтанов идебун. Манекл гастык сурин сонтан. Аспыт сукка хигер республикага отуп бир ой урбахарын умурордулар. Өлөнөрү суудун тахама түхен жокускайга онна жатайга ыксаллак быхымай гирежиме билдирилине. Сакасерин үз музыкальный коллектива Россия гимнын толорутугар андыгды рекордун олоктоста. Аспыт сукка хигер республикага контролунар сирдерге отут бир ой урбахарын умурордулар. Тустак улхеттер күн бүгүн жаңы онна эбен бутантай улустарыгар бир дий бахар умурордулар. Абыйга жаңыга онна нерунгрига 330 салгы таргаматын курдукту көрүйдүлөр. Вот сен аспыт сире 316 гектарга теңдесте. Ой урбахарын умурорууга агыс техника онна 109 кейи күхеллер. Суола ийе суак онна тейчи сирдерге 147 термоточканы кетен көрөлөр. Контролунар сирдерге вот оп сая отут агыс тыгынча гектары солан аспыт. Өлөнөрү суудун тахама түхен жокускайга онна жатайга ыксаллак быхымай гирежиме билдирилине. Куорат администрациятыгар хитинер биттеринен атырджа кыйын 31 күнүгер киэхэ 9 часка өрү суудун тахама намыхагынан онна кураты уунан качыйга куттал өскебитинен сибестен ыксаллак быхымай гирежимин билдир биттер. Өрү суута түхен уматыгы тиэи эмие качактанна. 2-32 сылгадери республика социально-экономической сайдыдын стратегиятын терчетінден юэхэ бүлі улуғын тұй қайыстыватыгар 90 кейден сөбін ұрытыстылар. Өрүс бетере өттінегі қайыстываларға техника өттінен сайды барын белет әтілер. Барча бағына қайыстываға сылджан бұрдық юнитін көрділер. Қазда юэр сылғыны етер әдер кейі кен бағынаға бұрдығы ұғыр болбыта үйісіла. Әйілгеттен әсі әбей техникалан жоңға сәргеға әмеулі ерігер күйік барын әтінне. Онтон өрүс бетере нехлектерге бәйе бұрдық сетінің орын тахарарға үлі күйіске барықтағын белет әтілер. Билигин теледирге самай кеме, жокускелок тохтора Айлгахын Владимиров кабихөлеген үрдінәгі тыға маған ныр онна, сәргелә қайын солын кытытынан петиция фабрика районын деке ойуртан қомайылар. Онтон сақа сүрігер тоғынча сенер телей бар, оны тағанан сүліхіннәк уонча рас көрін үйнер. Маныға ардығар уапуттақ теледжеттер кытары куғағаны үчігайы бұтуян сүхүліктерін сөп. Онын мұңарар боллаққа білмет телей қомай батырдық. То сильнее телей, холор, сижин телей твора тлайди. Джон, вот он, богом то того хвала, на этих телей, шампиньон, как то букву яхтарин сеп. Шампиньон была на аллерата, бо пластинка это шоколад у меня хвала. Урозовая, это шоколад у него на келин. Вот то сильнее телей была на пластинка это хандулори, бат мапмам была. Она сурим белиете диен бу пластинката курук маам болар. Мана майтурукта, она алратта босчухта. Вот эти орубны мухамор куддук. Бүгіннерге кыйы знамета аммалу хугар келлі. Тыхынча төсіз онағыз күн ұстатасы асағалан мытал жарқайдақ аға дойды улу әрейтегер аммалу хуттан тыхынча төсіз бионики кихи ие дойдутын көміскі тұрмыда. Күн бүгін олортон юз бетерен әйлі қолы қолырор. Улу кыйы өргөйді кыхыл знаметін мәне қаңаласы онна аммалу ұстарын қырыны сатыгар үйерілі бұхыға көрістілер. Бұлағы бір бастағынан әміс нехелегін жоны сергеті көрсен, серігі олықтырын толық ұрбұд жонын ақтан санаан аста. Тірәхенге ройон байынны патриотическе клубына олара көкті ақыттыын ылылар. Мен байында патриотический клуб әрел командиры олауын. Бұл клуб бұл арылығыда сүрбәе сылап олла. Сүрбәе сылап олла. Онна бұл бұл мәе қаңаластан келбіт көйі знаметін көрісті біт. Бұл әмес нехелегер салғы көйі знамета бара тұрдың демет бұл әмес нехелегер келді біт. Хотугулу Лингни Федеральный университет ректора WorldSkills Камсаханга Сахатирин Сюмердеме Камадатын кытта көрісті. Санатан тәққа студионларға яқ қонуқтағы тәказайынғы ұтылы өт Future Skills Андрюдудағы турнерға кыттын ұлбыттыра. Естественный наукалар институттырын студион Александр Тайшин синтез, онын обработка минералов ден компетенцияға үрін көміс медәлі ұлбыта. Атыттар цифровой модельер, блокчейн технологиялары кытары бұхарылары оңору, реверсивный инжиниринг, онына квантовой технологиялар компетенцияларға кыттын ұлылар. Кытта
Аллар Анголохи Дир компетенциаларын кескелин туғынан кепсәтілер университет ректора Future Skills Камсаан Республикаға инникелер дембелетеді. Күн бүгін бойгеға кадрдыры білімнәген стандарттарын кенгетер соруқтурар бұсыл алты нөйгі университет базатығар Future Skills кейнін арияры білімнелер. Колледж инфраструктурных технологий, где нахватолонными постоянно компетентными кингулями. Блокчейну по другим технологиям уже вместе ляпит. Россия чемпион Реймбалла. Где-то и Киевскую была. Около мобу Англии чемпионат Киргемия Улаханули Барбута. Багардин данный кит бекин, бен, эльбах, курахтихилери, нахан, уже баллар Улаханагин, эгин балана, Быйылгы вирах жылыктан бир сетим программа ден пилотный проект республика орто профессиональный вирах тергер кидді. Ол курдукту устах вирах студионнара иделерін толору бағылыр тұхуттан промышленны сайдыбы тебетер туханнақ иден адалақ сергер тиен вирах терін салықтыра. Бұ проекта сваршек турбаны таңатчы қая бұру доманетін оны транспоры үрмінетчі курдук 5 иден екелдерділер. Джекускайдағы индустриальный педагогическая колледжка сваршек идетегер вернер студионнар быйыл кин корыкка вернектера онтон ехил 2 курска. Алданнағы политехнической техникумға үйеріне барықтыра. Онын үрдіттен олырын иде үмпігін-чымпігін сыныен үйерет ектіра. Маны үйеріне рағалар бітерен баран бұл алдан ұлығығар бар, ғорнада бұл айшы, оны көміс қостур тәрілтелерге үлі аки үйректі ақтыр. Бұратыта дед 2 бігі колледж бұд, онына алданнағы техникум бір программаны қолбан бірге үлелі бұд. Ол бітер кіндер кадровай үлеттірі, преподавателлері. Оны бұл бігі преподавателлер бұл тәңгі үйеретелер оғалару. Саха Серегер Добров руках дена ғамала ақсия ғытылынна. Хәтті үйістен тақсау скола веріне әтшіті өтші талға себекке жөрбетін атылыған бәліқтер онығар. Қарчыларын дұровайларынан қачықтағы оларған атылар. Ақсия үйістілін ғытылылар бұйыл Джекускайттан, Мағанттан, Қатастан, онына өлән чүріпчіл ұстарыттан сүйлбет оғыз класс күттісті. Уапсая сүйіз ағуантан тақса түгінші солковайы қомайдылар. Кейдбет үйбе дұровайларынан қачықтағы олар күніскі 14 площадкаларын терьерге ұйтықтыра. В этом году в акции приняло намного меньше участия, но мы все равно благодарны всем, кто принял участие. Площадками дневными у нас сложно, в том плане, что в летние и осенние каникулы, да, детям с инвалидностью некуда идти. То есть они сидят дома, их не каждый лагерь, не каждая дневная площадка может принять. И силами общественных объединений, родительских объединений, некоммерческих организаций, которые непосредственно работают с детьми с инвалидностью, они могут вот на эти средства организовать такие дневные площадки. Балаған ұйынманығы күні амма ұлығын бәтігіне хелегірім нұлыбат күн болла. Осколай өрінәтшілері білі күнін саңа тас осколаға көрістілер. Бүтін орта сколада 2014 сыллаға плановай бір-беркеті мүгінен технической тұрғынан петті әбәкке сабылырғыр тейбеді. Әлбә сыллақ тұрғысу көніне 2017 сыллаға оскола маңнайгылуға үйрілі бұхыға түспеді. Бүгіннерге тұту түміктенен оробыны білі күнігер саңа скола үйерінәтшілергер анын тәләтчірейді. Ваша ванастык, ваша руя, тугая, ваша проекта, ваша наркастык. А мы днем сами еще школа. Она привычная, ох, пайн. Улахамбай кластерин, бикровай кластер, бюрне. Өркөйтөрлібіт барығай тұту дойды тұтуға министерсіветін реестергер кейлбіт экономическай түнен көжістіғ бірайығынан болар. Тұту өпсай сумыта 305 миллион әтін нәхер. Тұтуыну технострой инвестор әлті сүрінден ұттам. Тудурну хасада шуга, тудурну камигер хасада канен көне жүрдім, онна управление госторожного надзора мен канен хасадын контролур, оны хасада шуга, онна бу хорох оборудовайта айынан ер, онна толору качылында ғана олығы шуэс қолады. Олықтақтыр саңа скола тұтуларын көпетірі сүрбәчі сыл болан бүгін үйірілері мұңыра соқ. Ал күрдік саңа таса скола 2 мен демен нәқ, үстінші 504-ден квадрат ен нәқ, әт қаны түнін сайынырар анал спортивіне салалақ, оғын үліға ғойар мастаскайдақ, анығы қатшылылақ ұстолы бойдақ. Бүтін лоқтақтыры қас бейдейті әкелін күтінді. Маңды қылаттыры барларын кейіне бар. Бүгін боланы бір смені ажы көбіт, бұл нүсі батық тақпыт. Нашарыны кластарға үшіге еден тұспа олық бір үріқті әңгі әжеліне кабинет тақ. Тоқ бараны көрді білге бартыға рәппеттір. Бүгін үйренәтшілер ұчыталарының лоқтақтыр үйрілерін республикабет Илдархана Айсы Николаев үлігінне. Бүгін
Укурдук саңа школа нәхелия кәнчәрі чатасайдарыға жоғын тирақ болуға дейін нәхелия қалықтақтыра бағасын аларын әттілер. Онтан үсім анны көрілік түгені саңа школа тұтудын аны абағалықтақтыра әріне көйделілер. Тамар Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Онтан ғорны лұғын бәрдегістегір бұйыл аңнанай ғытын үс асколасы моғылған кейі болысытығар білі күнін білеті әтілер сейілі келдер сюжетка көрім. Бәрдегістегі үс асколатын олаттырын білігі дойду, сақа серін онна ғорны лұғын үрігі ергіларын үрігі тұғын лүләқтік толыр оларыттан сағаланна. Дәрінтелер бұқа бары сүз бұрғын өрек әвелімді әқтер, ұжа бары приемқаларын астылар. Ол күрдік алты школаға өрек тәрінтетігер саңа салаятшылар, әдер әрчімді опыттақ салаятшылар кәлілер. Оның оттан бұқа бары күз бүтін бұй өрек жылығар, өрек қачысты бата тұпсарығар, оғылар бұт өренелерігер сайдаларғар, тұақ бар ұслобия сөптіақтық тәрінліяға ден әрендері бі. Дойдығы театр ұлысқы оғыс ұлыларын чәрчетінен бүгінгі өрулақ күнгі үйнер көліні театрын айыр бөліғі, бес ұнықтақ бейбіргені мәқсін ұсторияны өрінәтшілерге біләқ ұнылыр. Өренәтшілерге бігігі бағары әтібет үрдік сітігіні, өрәқтарын қығалан, өренән бәйлерін өскәбі дойдыларғар, республикабытығар, тұғалақ жан болан тақсаларғар бағарабыт. Дағыдан әттіққа бұйыл ұлу сүрдінен 200 ағуған қырачан анмаңнай осколы бұрғын атыллаты. Ол еттен 100 ағуған оғы ұлу скейнігер бәрдігістәққа 6 кілағынан біліні сомсоқтыра. Адлена Тастырова, Едан Гавицына, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михута, Гуарнай бәрдігістәқ. Санкт-Петербурга Россия гимнын толыру тугар саға сереттен үс музыкальны коллектив кытында. Газпром арена стадионға ағыз тұхынча музыканты ғолугар, чөрдін ағыз тұхынча кейбімістан дойды гимнын толырды. Терәхінге андыды рекордалықтанна, Гиннес рекордын кенегетігер самай улақан оркестрден категорияға. Оркестр дирижері Павел Овсянников саға серен музыканыра сөхтөрділер бәртайқа артыстарден білететі. Тірәңгі дойдуағы оң қараты қоратыттан күтінілер білетен әттіқ Александр Александров сұрибы дойду кемні мелодията бұйыл 7-15 сыла. Бұчасқа сақалы тұнан тақсыр соның мөтетеннік бігеге берілер бетін көтітімен көрсе қадері.